Hmo no peb txais tos xyoo tshiab. Nyob tom no koj pom nej os. Peb ua khoom noj na, noj qab tshaj plaws li. Txais tos xyoo tshiab na. 30, Hmoob ni, Hmoob puas keej os? Ib leeg koj mus tsoo rooj na. Ib pliag mam nqa mus rau noj na, nws noj lwm. Kuv noj mas. Ub, koj, tsis yog kuv tsis noj os mas kuv tsis lam txhom kuv tus os tuaj li os. Kuv tsuas yog nqaij xwb es kuv yeej noj tag li os, txhob tso noj quav. Ua cas neb tsis hu tais tshiab tuaj koom nej? Yog kawg, tsis nco. Kuv lug. Xav tias tej tug zoo li koj es tsis txawj hais lus tas lauv no. Los. Es koj saib hnub es, ob hnub es Viv tuaj Viv tias, Phauj Xiab, ob peb hnub es kuv me twb los, kuv me twb los los xyov yog ne. Yog kuv me twb los no, yawm txiv cas hais rau Viv tias koj me los es koj txiv qhov quav yuav nkos mas. Kuv mloog tsis tseeb, kuv mloog zoo kuv cas xav tias ua cas ne hais li ntawd no kuv cas xav xav luag kuv cas txaj muag. Es ob hnub tias yuav tawm nkuaj los nkawd twb sib nrauj no ne, nkawd ho tsis nrauj. Yawm txiv tsis kam nrauj los? Los yus tej me nyuam twb loj tag mam li los yom. Zoo li thaum mus me nyuam tseem me sav. Wb twb sib yuav mam li pais ne. Yog wb twb tuaj nyob no mas pais yom. Thaj tsam li ob xyoo peb xyoo xwb pais na. Tej zaum lawv wb ua ntej os, wb tuaj nyob no twb tseem nyob tom lub tsev tod twb tsis tau tshuav ne. Lub tsev koj pais. Lawv tau khoom tsawg lawv thiaj li tso sai os, yog tias khoom ntau mas lawv tsis tau tso sai li os. Cov tsaj los voos heev kawg ne. Peb cov no peb cov Hmoob Thoj tsis cais plawv. Cais pob txha thiab cais quav xwb. Kuv tau dua. Los tom no, tsam kuv koj, tsam kuv kuv tus tub ntxawg. Tsav tsav deb deb. Txiv laus, yog kawg ciaj li os, tsis tham ntxuaj li os.